iphepha le-11 okhohlakeleyo aguquka ekhohlakaleni kwakhe akwenzileyo enze okufanelekileyo nokulungileyo yena uyakulondoloza umphefumlo wakhe ebomini ngokuba izigqilo zam ndizazi isono sam sisebusweni bam futhi fihla ubuso bakho ezonweni zam ucime zonke izikhohlakalo zam amadini kaThixo angumoya owaphukileyo inhliziyo eyaphukileyo neqophokileyo akayikuyidela uThixo xazulani inhliziyo zenu kungabi zingubo zenu guqukelani kuYehova uThixo wenu ngokuba enofefe nenceba yena equmba kade enobubele obukhulu enosizi ngobubi kuyo inkosi uThixo wethu kukho izibele nezixolelo nakubathina abantu sivukele ngakuyo singaphulaphulanga nelizwi likaYehova loThixo wethu lokokuba sihambe ngemithetho yakhe ayibekileyo phambi kwethu ndohlwa yeYehova kodwa ngokufanelekileyo kungabi ngengqumbo yakho ngoba hleze undenze into encinane xeshikweni sitshoyo ukuba sinabono siyasikhohlisa ithi yona inyaniso ingabikho apha kuthi kodwa xeshikweni sisivuma izono zethu unyanisekile uThixo ulungile kanjalo ukuze asiqolele izono zethu asihlambulule kuko konke ongalungileyo bathandwa isibhalo singcwele siyasiyala kwindawo ngendawo ukuba masivume sixele izono zethu ezininzi nokhohlakala kwethu nokokuba ngesingahanani sisifihle ebusweni boThixo namandla onke baba wethu wasezulwini koko sibe nako ukuzixela ngenhliziyo ethobekileyo inhliziyo elilayo nenhliziyo evayo ukuze sizuze ukuxolela kwazo ngabo ubele bakhe netarhu lakhe elingenambaliso ngako oko ndiyanithandaza ndiniyala nonke nina abantu abakhoyo apha ukuba manindipheleke ngenhliziyo engcwengileyo nelizwi elulamileyo sesihlalweni sofefe lwasezulwini sicula sonke iculo 196 Yesu bendikulahlile noko wale undifele kodwa namhlanje danile mawuphinde undamkele Yesu
Nkulunkulu sisindiswe ezintanjeni zezo zono sizenzileyo kubuthathaka bethu. Usewenze ukuba wethu wasezulwini ngenxa yakhe uYesu Kristu inkosi yethu nomsindisi wethu odumisekayo.